Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle bir kartımız var. Samsung EcoBubble 8 kilogram. Kartımızın arızası 3E arızası veriyor. 3E motor arızası. Şöyle gösterelim. Müşterimiz kendisi getirdi. Evet, 3E motor arızası, tamiratını yapacağız. Daha sonra makinede testini yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Evet, tamirimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Samsung, LG silikonlu kartları tamir etmekteyiz.